Fucking whore. I fed up with her. Fucking whore. Bueno, po, ya basta. ¿Qué te pasa, compa? ¿Qué te tiene tan enojado, huevón? It's my girlfriend, dude. I can't stop with her anymore. She won't leave me alone. And I went home. The fucking bitch was with another man in our bed, man. Ay, huevón. ¿Y qué hiciste, po? See this side? Sí, po. I told her to choose a number between 8 to 10. ¿Y qué eligió, po? 10. ¿Entonces, po? I started slapping her in the face. 10 times. One after the other. Take it, you bitch. Take it. And you didn't even cook for me. ¿Y con el huevón, po? ¿Qué hiciste con el compa? I show him the other side of the hand. And I asked him how much money he has in his wallet. He told me, I have $30. ¿Y qué pasó, huevón? I slapped him in the face
40 times. ¿Y qué pasó, po? I took my gun out and I told him to dress up like my wife and make dinner for me. Claro, po. He made scrambled eggs for me while I was fucking my wife in the kitchen table. Ah, huevón. Yeah, but that slut asked me for $30. And I say, $30? You want $30, bitch? Take 30 slots, you bitch. ¿Y qué pasó, huevón? She gives the best blowjobs in the world and she sucks like an angel. Ay, Johnson, po. Creo que debe dejar de pololear con esa mujer, po. Debe pensar una relación más estable, huevón. After all, I gave her $35. ¿Y el amor? ¿Y los sentimientos? Míranos a nosotros, huevón. Compañeros, unidos, juntos siempre, dando la vida uno por el otro, huevón. Yeah, that's true, mate. Además, po, hay cosas que un hombre solo puede hacer mejor que una mujer. Tal vez el amor estuvo siempre a tu derecha y jamás lo notaste, huevón. Usted sabe una cosa, po. Los prejuicios son lo primero que se pierden cuando hay amor. Damn it, the Lost Warriors, et al. Increíble, po. Hace años estamos tras él. Sigo en el auto, voy a pie. Stop you, fucking warrior! Stop it! Stop it, fucking bastard! You! You! Tranquilos, tranquilos, reflexionemos, respetémonos y aprendamos la enseñanza de Mahatma Gandhi. Una guerra se gana con la no violencia. ¡Fucking bastard! ¡Son of a bitch! Los Warriors. I hate them. Creí que se habían extinto. We don't gonna waste a bullet with these vandals. They don't worth it. Conocerán la furia trasandina. ¡Rock and roll! Oh!
the shoulders? Señor, los agentes Johnson y Sedale han llegado. Oh, esos idiotas. Hágalos pasar. Disculpe, señor. Los agentes Johnson y Sedale no quieren pasar si no hago esto. ¡Malditos estúpidos! ¡Son la vergüenza del FBI! ¿Qué diablos se cree? ¿Acaso no leen los diarios? ¡Todo el mundo se burla de nosotros! ¡Son los payasos de la agencia! ¡Y todavía tienen el tupé de entrar como si esto fuera una fiesta! ¡Vamos, hable, malditos idiotas! ¿Acaso le comieron la lengua a los ratones? ¡Vamos, digan algo, malditos rebeldes malolientes! A ver, malditos, expliquen qué pasó en la operación Baba de Caracol. ¿Sabía usted que en este momento más de 2.5 millones de personas están muriendo a causa del acné? ¡Una rocha! Así es. ¿Sabía usted que el 50% de los divorcios son a causa de los problemas en la piel? ¿Y sabía usted que también es el causante de más del 80% de las disfunciones eréctiles? ¿Está cansado usted de falsas soluciones milagrosas? Entonces tú y ti hoy pueden cambiar su vida. Cacho, un rebarro. La pucha, me cacho. Un rebarro, me cacho. Mas sí, yo me lo exploto. ¿Quieres dejar de ser un sopenco? ¿Quieres dejar de ser un papanatas? Debes dejar de ser el hazme reír de la clase por culpa de tus barritos. Es hora de que te transformes en un hombre y compra la baba de caracol por solo 365 eurodólares. Y tocará las boobies de todas las niñas de la ciudad. ¿Y cómo se aplica, doctor? Muy fácilmente. ¡Me cacho! ¡Mierda! ¡Me cacho en este barro! ¡No va! ¡La pucha! ¡Baba de caracol! ¡Me cacho! Bien. Me cachaba si no salía. ¡No! Thank you.
fucking alien. Zombie culiao, huevón. Hemos sido elegidos en más de 3.500 países. Dado de Caracol es un producto de la prueba laboratorio Sarlanga, no se responsabiliza para alergias, secreciones, males estomacales, churrotea de orto, diarrea bucal. Tanto el uso como las contraindicaciones son responsabilidad del supongo que la use. ¿Hola? ¿Hola? Sí. Sí, no me digas cómo. ¿Cómo que no pasó? ¿No pasó la prueba? No, para. Ok, listo. Bueno, Graciela. Graciela. ¿Puedo parar un poquito, Graciela? Para un poquito, Graciela, para un poquito. No pasó la prueba, Graciela. Yo me voy a la mierda, ¿eh? Chao, me voy. Fue así como eliminé al zombie culiao, huevón. Alien. Zombie, huevón. Alien. Zombie, huevón. Alien. Zombie, po. Alien. Zombie. Alien. Zombie. Alien. Zombie, po. Alien. Zombie. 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 It was an alien, son of a bitch. Señor Sarlanga, debo decir... Shh, ¡maldito imbécil! Tú no puedes decirme nada que yo no sepa. Señor, disculpe, le hemos fallado. Tú no fallaste, mi joven guardián. Solo cometiste un error. Solo cometieron un error. ¿Quién no cometió un error en su vida? ¿Quién? Gracias, señor. No volverá a pasar. Claro que no volverá a pasar. Por supuesto que no volverá a pasar. ¿Sabes de alguien que nunca haya cometido un error en su vida? ¿Todos cometimos un error? ¡No, imbécil! Yo jamás cometo errores. Y si alguna vez llego a cometer el error de mandarte a matar a Johnson y Sedali y tú volvieras sin mejores hombres pidiendo perdón de rodillas, no me gustaría que nadie se entere de eso. Reputación, le dice. ¿Y sabes? ¿Qué? No cometería el error de fallar. Este disparo. ¡Malditos estúpidos! ¡Es el tercer asistente que me matan! Sorry, sir. It was an accident. ¡Bueno, basta de estupideces! Sarlanga secuestró a la hija del gobernador Espadol. Aquí tenemos las coordenadas que nos ha pasado policía científica. ¡Vayan a buscarla! ¡Traigan a Espadol! ¡Traigan a la hija de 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 Espadol!
go. Otra vez las cartas. ¡Entregate esa manga! ¡Estás rodeado, huevón! Nuevamente, los payasos del FBI. Queda algo por decirles. Yo me voy a la mierda. Kick that motherfucker's ass. ¡Escoria de lo que huelen! But sir, we follow the agency rules to the T. We sneak in quietly, as we always do. Siempre con el toque fan que nos caracteriza, Po. We saw Sarlanga play the piano. A su lado estaba la hija del gobernador Espadol, Po. She saw us. We didn't understand how Sarlanga saw us.
But he escaped after saying a few words. La cosa que increíblemente apareció un hombre bestia con una máscara de moco, po. Y atacó a mi Johnson mientras yo buscaba a Zarlanga. ¿Y lo atrapó? ¿Lo atraparon, imbéciles? No, se me escapó. Pero cuando volví, sucedió lo peor. It was a nightmare. A fucking nightmare. Tranquilo, compañero, tranquilo, compa. ¡Los odio, malditos! ¡No paran de hacernos quedar como un grupo de idiotas! But, sir... ¡Cállate, maldita escoria! ¿Saben cuánto le costó a la agencia el regeneramiento de cuerpo de cada uno? Pero, jefe... ¡Y tú también, maldito idiota! ¡Hijos de un trolebús lleno de prostitutas con herpes! ¡A partir de este momento están fuera! ¡Ya no pertenecen al FBI! But, sir... Pero, señor... Pero... He esperado este momento desde que vi sus horrendas caras por primera vez. Solo estas palabras pueden calmar esta furia que siento. ¡Están despedidos! ¡Despedidos! ¡Fuera! ¡Entreguen sus armas y sus placas! ¡No, por favor! ¡Oh, no, por favor! Sí, señor Zarlanga. Son todos suyos. La agencia ya no los protegerá. Espero que el dinero esté acreditado en mi cuenta. Malditos imbéciles. Los odio. No moriré hasta vengarme de ustedes. ¡Basuras! Cortaré sus penes y se los meteré por la boca. Y luego se los meteré en sus traseros. Yo, Juan Carlos Zarlanga. Lo prometo. ¿Hace cuánto que estás ahí, imbécil? Hace una hora más o menos, señor. ¿Puedo bajar la caja? Bueno, bájala y vete. Gracias, señor. Yo nunca cometo un error. Por fin, luego de meses y meses, eres mío. Contigo, todo tu maravilloso poder. Despertaré del letargo a todas las entidades demoníacas. Y podré controlarlas. Y pondré a mi merced el mundo. Quería haberte dejado claro que luego de los sucesos de la quinta puerta no debías llamarme jamás. No me interesa. Juré jamás volver a interceder en nada. Zarlanga, creí que te habías ocupado de él hace mucho tiempo. Igual, sigue sin decirme nada que me interese. ¡Fotos mías! ¡Eso no quiere decir nada! ¡Solo damos cariño y contención! ¡Esos niños necesitaban amor! ¡Necesitaban afecto! ¡Solo dormíamos y nos abrazábamos! Ok... Maldición... Bueno... Entonces lo primero será...
secuestrar a Johnson y Sedal. Maldito hijo de perra. Fue solo un error. El gobernador tiene 3 hijos más. No creo que extrañe a la puta de su hija. No vos creéis, po. Sí, sí, no. No te lo puedes creer. Lo decía su legajo. No vos creéis, po. ¿Acaso no has leído el legajo? Además decía que era la reina del enjuague bucal de semen. Lo que no puedo creer es que hable castellano, po. Ah, sí, sí. Siempre hablé en castellano. Lo que pasa es que creí que para mi trabajo era mejor hablar en inglés. Nunca me lo habías dicho, po. Es que tú nunca me lo has preguntado. No te lo he preguntado, po. No te lo he preguntado. Ah, tranquilo, tranquilo, amigo. Tranquilo, tranquilo. Tranquilo, nada. Me has engañado, po. Me has mentido como un niño, po. No, tranquilo, amigo, tranquilo. Amigo, amigo. Nosotros no éramos amigos. Éramos pareja. Éramos mucho más que eso, po. No, estás exagerando. Estás exagerando, tranquilo. Tranquilo, nada, po. Me has engañado. Tranquilo, amigo. Tranquilo. Me pides que me tranquilice, po. Me pides que me tranquilice, huevón. Me dice que me tranquilice, po. Me dice que me tranquilice, huevón. Me dice que me tranquilice, po. Con tu mentira ha violado la idea de mis sentimientos. Pero mira, Mira, ¿eh? No, amigo, no, mira, amigo. No, amigo. No, amigo. Mira qué corto, po, Tranquilo, tranquilo. Mira no, qué corto, amigo, No, amigo. Corto, po, No, amigo. Corto, tranquilo. Huevón, Mira, Tranquilo, amigo, tranquilo. No, amigo, tranquilízate, tranquilízate. No tomes esa decisión. No, tranquilo, amigo, no. No, amigo. Thank you.
madre, Lux. Estás acusado de abusar de mi sobrino. ¡Ah! ¡Solo dormíamos! ¡Necesitabas cariño! ¡El demonio debe estar adentro tuyo todavía! No, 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 estoy bien, estoy bien. No, me confundí, no te conozco. ¡Maldito demonio! ¡Aún no te das por vencido! ¡No te conozco! ¡Me confundí! ¡Chúpase a Jesucristo! Todavía tienes un pedo de hablar, po. Con la olvida de traición, po. La olvida de traición. Johnson, Johnson. ¿Quién eres tú, huevón? ¡Presentame ya! Si bien no estoy pasando mejor momento con mi compa, quiero saber dónde está mi Johnson. ¡Desátame! ¡Desáteme! Sabe, padrecito, que lo que usted hizo es un delito federal. Mi Johnson y yo somos dos agentes del FBI. Ya no lo son. ¿No recuerdan? Fueron expulsados de la agencia. ¡Ya basta! ¿Dónde está mi Johnson? ¿Dónde está mi Johnson? Tranquilízate y cállate. Si no te callas, te esparciré tu cerebro y se lo mandaré a tu novio en una cajita de fósforos. ¿Novio? Debo decirle que mi compa no es mi novio. Si bien la relación con mi compa últimamente no ha andado del todo bien, nuestra relación va más allá de cualquier tipo de sexo y lo que sea. Debo decirle que no es mi novio. Hay razones que la propia razón nunca entenderá, po. Padrecito, por favor, dígame dónde está mi Johnson, dígamelo, po. ¿Por qué tanta preocupación por tu novio? Hasta donde sé, él te mintió, te engañó, jugó con tus sentimientos. Ay, padrecito, si bien la relación con mi compa no está en su mejor momento, hay problemas que él y yo solo podemos resolver. Hay razones que el corazón solamente entiende. Así que dígame, maldición, ¿dónde está mi Johnson? No la febes. Mi nombre es Lux. Padre Lux. Vengo de los erradicadores. El brazo armado del Vaticano que pelea contra el innombrable. Si bien me retiré por motivos personales que no vienen al caso, regresé. Vengo aquí para advertirles que su némesis Arlanga está pactando con las huestes del infierno. Como muestra de buena fe, he decidido tomar cartas en el asunto y capturar a la persona que los traicionó todo este tiempo. ¡Me lo habéis matado, po! ¡Hijos de perra! ¿Qué me han hecho? ¡Ah, maldición! ¡Mi mejor camisa! ¡Maldición! ¿Qué le has hecho al jefe, huevón? No blasfemes. Esto es una simple muestra de los poderes de los erradicadores. ¡Bastardo! ¡Maldita escoria! ¡Le ordeno que me baje de aquí! Sí, jefecito. Ya lo desato, ya lo desato. Él ya no es tu jefe, ¿recuerdas? Los echó, los traicionó y además mató a Johnson de un hachazo. Tienes razón, mi padrecito, po. Puedes hacer lo que quieras con él. Después te buscaré para darte las coordenadas de tu Johnson. Y así juntos podrán buscar a Sarlanga. ¡Imbécil! ¡Sácame de aquí ahora! ¡Idiota! ¿Sabes para quién vas a trabajar? ¿Sabes quién es él? Es el padrecito más buena onda del mundo, po. Ah, sí. Padre Lux, ¿por qué no le cuenta el motivo de su retiro de los erradicadores? Fueron motivos personales, huevón. Personales. Padre, ¿por qué no le cuenta de los niños del orfanato? ¡Solo le daba cariño! ¡Solo le daba amor! ¡Eran mis niños! ¡Eran los angelitos míos! Sirve. Sí, padrecito. ¿Tenía un orfanato? ¡Qué bueno y caritativo es usted! Ven conmigo y te diré la dirección donde está tu querido Johnson. Y si lo has perdonado de corazón, habrás resuelto un gran inconveniente. Sí, mi Johnson y yo juntos podemos resolver lo que sea, po. ¡Vamos, lléveme! Thank you.
Estoy tan emocionado. Mira lo que he conseguido. What's this? No sabe nada de tecnología. Es un disco DVD, huevón. La trilogía más famosa de todos los tiempos. Volver al futuro. Oh, yeah. Where is Orlanga? No sé dónde se habrá metido ese bribón. Pero no importa, compa. Lo que me interesa es que estos momentos nos unen. Nos hacen más compañeros. Mira, hasta la piel de pollo se me ha puesto. Hey, my friend. How are you? Chicos, miren lo que traje. What? La trilogía más importante de todos los tiempos. Back to the Future. Tarde, mi amigo. Ya traje mi pack de Volver al Futuro, huevón. Tan gracioso como ignorante, mi querido Segal. Estamos hablando de la trilogía más importante de todos los tiempos. ¿De qué estáis hablando? Be careful with your words, friend. Estúpidos. La trilogía más maravillosa de todos los tiempos es esta. ¡Odio! ¡Juro que me vengaré! ¡No moriré hasta vengarme! ¡Malditos! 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 ¡Cállate, idiota! ¡Suéltame! ¡Suéltame, monstruo! ¡Ah! ¡Conocerás mi
Nadie toca a mi Johnson, po. ¡Despierta, Johnson! ¡Despierta, Po! ¡Despierta, amigo! ¡Despierta, compa! ¡No vayas hacia la luz! ¡No vayas! ¡Despierta! Tengo muchos sentimientos que contarte. ¡Te maldigo, Sarlanga! ¡Te maldigo! ¡Despierta, compa! ¡Ah! Ya sé. Solo necesitas respiración boca a boca, como en los cuentos de hadas. ¡No! ¡Estoy bien! ¡Estás bien! Pasó, estoy bien, amigo. Estoy bien. Me hiciste volver el alma al cuerpo. Me recordaste ese capítulo. Cuando Ash muere y Pikachu lo revive con sus lágrimas, ¿recuerdas, Po? ¿A qué te refieres? Eres mi Pikachu. Ok, amigo, estoy bien. No te me acerques más. Discúlpame por haber actuado tan irracionalmente, compa. He vuelto aquí. Yo sé que juntos podemos resolverlo todo, Po. Maldición. Cállate. Y mira. Juntos podemos resolverlo, compa. Comencemos pateando el trasero de este gran amigo. Sí, como Thelma y Lewis. ¿Como Thelma y Lewis? Como Tango y Cash. Como Harley Davidson y Marlboro Man. A veces creo que eres... ¡Furia Trasandina, Po! ¡Sí, rock and roll! Sí, él habla. Los erradicadores. ¿Los reclutaron? Mataron a un erradicador. ¿Al luchador? Y vienen por mí. Maldición. Che, ¿y la tía cómo anda? Ah, por acá bien. Todo bien. Ah, ¿viste lo de Cindy? Que quedó embarazada. Y le hicieron un aborto. Sí. Bueno, te tengo que dejar. Después te cuento, dale. Besitos. Compa, esta dupla otra vez unida contra el mal. Somos como el Batman y el Robin, como el Pinky y el Cerebro. ¡Shh! ¡Cállate, idiota! Sarlanga podría estar en cualquier lado. Es verdad, hay que ser sigilosos como gacelas. Esto puede ser muy difícil. Sí, como encontrar una aguja en un pajar, Po. ¡Hey! ¡Imbéciles! ¡Estoy aquí! ¡Ya basta, Sarlanga! ¡Entrégate! ¡Me tenemos rodeado! ¡Mira quién ríe último, huevón! Ay, miren, los agentes me tienen rodeado. Ustedes no aprenden nunca, idiotas. Ustedes no pueden atrapar ni sus pelotas. Para eso necesitan inteligencia, que es algo de lo que ustedes carecen. ¿Ah, sí, Po? Creo que somos más inteligentes que tú, huevón. ¿Qué? ¿Ustedes inteligentes? ¡Por supuesto! Somos lo suficientemente inteligentes como para saber que la mejor trilogía de la historia es... Volver al... futuro. Imbéciles, ¿qué diablos están diciendo? Todo este tiempo y no reflexionaron nada. Sus pequeños cerebros no le permiten darse cuenta que la mejor trilogía de todos los tiempos es... Nictus perlutas, Nictus. Te invoco y te pido que tome su cuerpo.
levántate. Maldito Zarlanga. Vamos, amigo, levántate. Amigo. Los homosexuales. ¡Los odio! ¡Los odio! ¿Estás bien, compa? No sé qué me pasó. ¿Dónde está Zarlanga? Se fue por allá. Vamos. ¡Zarlanga! ¡Entrégate! Estás rodeado, huevón. Ya estamos cansados de perseguirte por los infines del mundo. Ahora van a ver. Les tengo otra sorpresa. ¡Neptus, Perutus, Neptus! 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 Ustedes están rodeados. Tiene los pantalones, po. Este es el final, Sedal. Ha sido un honor, amigo. Lo mismo digo, compa.
¿Es este el momento en que los héroes lloran? Solo somos héroes. Somos pareja. Somos un equipo, compa. Y me niego a morir resignado. Seguimos peleando, compa. ¡Déjame al grandote del medio! John, ya los enfrenté. Moriremos con orgullo, como Thelma y Luis. ¿Como Thelma y Luis? Dímelo, será, soy una persona abierta. Tú eres Omosé. ¡Furia Trasandina! ¡No, no! Zarlanga en la lucha contra el mal, heroísmo y aventuras del principio hasta el final, heroísmo y aventuras del principio hasta el final. Somos pareja, Thelma y Luis. Eres mi Pikachu, Furia Trasandina. Eres mi Pikachu, Furia Trasandina. Con los guardias se enfrentaron y hasta caca sacaron. A una red mataron y por eso los echaron. A una red mataron y por eso los echaron. Los trató de perdedores. Con coraje y con firmeza superaron la odisea. Y no es moco de pavo cumplir esa tarea.
y no es moco de pavo. Cumplí esa tarea. Don't mess with the fucking warrior. Conocerás mi karate. Rock and roll. Conocerás mi karate. Rock and roll. No se preocupen por Johnson y Sedal. En una de esas tal vez volverán. No se preocupen por Johnson y Sedal. En una de esas tal vez volverán. Y no se preocupen por Johnson y Sedal. En una de esas tal vez volverán. Johnson y Sedal, la venganza será mi placer.